Meilir dwi chwarae rygbi Langefni a Bioscience a dwi dod yma i weld y tîm cyn y gêm fawr yn erbyn yr Alban dydd Sul. I expect that they'll play a bit more against us, and they're very good at keeping hold of possession anyway. Ar ôl newid y ciciwr yn ystod y gêm dydd Sul, bydd yna'n debygol o gael unrhyw effaith efo pwy fydd yn cicio dydd Sul sy'n dod. Na, dwi'n meddwl y penderfyniad yna gael ei wneud gen y cicwyr neu Neil Jenkins yn rheoli'r agwedd yna, felly dwi'n meddwl yn effeithio. Mae o'n gwybod yn well na neb o ran dangos cymeriad dros y siom o Betty Cic ac yn y blaen, felly mae rhywbeth mae'n rhaid i chwarae i'w delio efo, dangos cymeriad a dod nôl yn gryfach. Mae'r broblem efo Priestland ydy, o ran pwyntiau, mae'n gwneud synnwyr yn amlwg i dynnu'r cicio am gol i ffwrdd ohono fo, achos dydy heb fod yn llwyddo neu hynna'n ddiweddar. Gobeithio fysa hynna'n cymryd dipyn bach o bwysau ffwrdd o'i sgwyddo fo, sy'n rhyddhau o'i neu be mae dda yn rhyddhau'r cefnwyr da ni efo fel Jamie Roberts a John Davies yn hitio nhw'n fflat ar y gameline. Gobeithio hynna fysa'n digwydd ar y llaw arall fod medru nocio i hyder o dipyn bach ac y bosib effeithio i gweddill y gêm yn y gyddol. Mae gennym ni gicwyr da eraill, Halfpenny, sydd wedi cychwyn cicio i'r gleision o'n bob wythnos. Does na ddim rheswm pam sy'n nhw'n methu sefyll i fyny a wneud y job. Efo Dan Parks yn dyseidio ddod â'i yrfa rhyngwladol i ben, ydy yna wedi effeithio o'ch tactega? Da ni'n ymwybodol o beth i gryfdera Dan Parks o ran sydd mae'n rheoli'r gêm o fe gicio gan y blaen a tirogaeth. Felly mae pwy bynnag sy'n mynd i gamnu lefe. Mae nhw'n mynd i gael gwahanol cryfderau gan y blaen. Felly da ni'n ymwybodol o'r bygythiad yna a jyst delio fo o chi'n dactegol yn hytrach na newid unrhyw chwaraewyr. Da ni'n ddewis yn y tîm. Nath Jamie Roberts syrenu yn y cwpan y byd. Dwi'n meddwl mae lot o bobl yn cwyno amdano fo, bosib bod o'n cael amball gêm yn ddistaw. Dwi'n meddwl pan mae'n chwarae efo Priestland, mae hynna'n cael y gorau allan ohono fo, achos bod Priestland yn chwarae mor fflat a mae hynna'n siwtio Jamie Roberts. Mae'n anodd efo'r Alban, achos dwi'n meddwl bod nhw jyst yn disgwyl. Mae nhw'n sefyllfa, da ni wedi bod cwbl blynyddoedd yn ôl, lle da ni jyst angen rhywbeth i glicio. Mae nhw'n chwarae rygbi da, mae nhw'n cadw'r bêl. Mae nhw'n gwneud cyfleon, ond dwi jyst ddim yn gweithio nhw am ryw reswm a rhywbryd mae'n mynd i. A jyst gobeithio yn y marn dwi jyst yn gobeithio na ddim dydd Sul fydd o.